Aji tu etu mix laga khabole ase, etu eribuk ase, aro dita guti, aro beans, aro etu bamboo shoot, etu khan khabole ase de. Khabole shuru kuribo. Aji tu etu khan khabole ase, aro kiman jun moi laga video sai thake, aro last tak sai dibi koina sob ke request kuri ase. Aji tu alag se gorom gorom ase. Etu eribuk tu bishi bhal banai ase. Aji sati para kinishe etu para moi jun bamboo shoot tai kinishe aro eribuk tu moi kinishe. Hodai enaka banai kena khilale alag taste hobo de. Etu tu eribuk khan aro mukbang bana bana kena bishi mosto hoise moi. Taste howa para kotha kobole bi kam chance nai. Eri laga chutney toh bishi chala ase. Etu eri bi bishi taste ase aro. Bamboo shoot khan sabi na. Hai. Bishi chala ase. Chala ase de. Alag taste ase. Etu bamboo shoot khan kha toh alag Sound ulai ase de. Bhat bishi halise. Khabole naparibo nishina. Taste howa para upai nai, khabo lagibo. Bishi chela ase. Chala ase de. Taste howa para ase, nohole aji toh bhat bishi ase. Moja. Moja, moja. Charta la toh bishi chala hoise. Bishi jal lagise aji toh. Bamboo shoot tu khabo napare ase. Mane ase de. Bhat kha toh. Last tak sa time te bishi thanks aro next time te bi aro video tu ani thakibo koina sob ke request kuri ase. Thank you.